Бзэр тӏэщӏэкӏмэ, дылъэпкъкъым, акъыл ин ухуэмей, къыбгурыӏуэу а тӏэкӏур утетыну дунейм, щыжеӏэ Бештокъуэ Хьэбас и зы усэм. Икӏи, бзэм игъэпӏейтей дэтхэнэми а псалъэхэм зыщӏамыгъэгупсысынкӏэ ӏэмал зимыӏэ ӏуэхугъуэщ. Дауикӏ, лъэпкъыр зэрыщыӏэм и нэщэнэ нэхъыщхьэ бзэр хъума хъун папщӏэ, ар гъэлэжьэн, джын хуейщ, псом япэрауэ, щӏэблэ къыдэкӏуэтейм ӏурылъхьэн хуейщ. Абы теухуауэ ди республикэм щекӏуэкӏ лэжьыгъэхэм щыгъуазэ зытщӏын ди мураду дэ дыкъеблэгъащ Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмкӏэ, щӏалэгъуалэ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм. Ди упщӏэхэм жэуап къритынущ лъэпкъ щӏэныгъэмкӏэ къудамэм и унафэщӏ Табыщхэ Мурат. Бзэхэм ехьэлӏауэ иджыпсту екӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэм жылэр игъэпӏейтейуэ, абы и лъэныкъуэкӏэ ӏуэхугъуэ гуэрхэр зэфӏэхауэ, ар цӏыхубэм я пащхьэ илъхьауэ, абы арэзы къищӏу ӏуэху лэжьыгъэ гуэр зэрызэфӏэхын хуейм зыми шэч къытрихьэкъым. Къэбэрдей-Балъкъэрым егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмрэ щӏалэгъуалэм я ӏуэхухэмкӏэ и министерствэми анэдэлъхубзэр хъумэным теухуауэ гулъытэ хэха хуищӏу лэжьыгъэ зэрыригъэкӏуэкӏым и щыхьэтщ. Псалъэм папщӏэ, илъэсым и кӏуэцӏкӏэ егъэджэныгъэ зэманым къитӏасэу Си бзэ, си псэ, си дуней жыхуиӏэ хэгъэгу зэпеуэр зэрыригъэкӏуэкӏыр, анэдэлъхубзэм и мазэ жоуэ ар фӏэтщауэ, мазаем и 11 щегъэжьауэ гъатхэпэм и 11 нэсыхункӏэ еджапӏэ Къэбэрдейм иту хъуам лэжьыгъэ пыухыкӏам бзэм хуэунэтӏауэ зэрыщекӏуэкӏыр. Абы къыщынэмыщӏауэ, языныкъуэ ӏуэхугъуэхэу къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр екӏуэкӏ, сабийхэм ирагъэкӏуэкӏми, методикэ лэжьыгъэхэр егъэджакӏуэхэм ирагъэкӏуэкӏми, мис апхуэдэ зэхьэзэхуэхэр зэрыщыӏэр. А псом ящӏыӏужкӏи щӏэныгъэ щыӏэр и лъапсэу методикэм щӏэщыгъуагъ гуэр хэлъхьауэ егъэджэныгъэм хэпщэным и ӏуэхукӏэ мы министерствэм нэгъабэ ӏуэху къыхилъхьэщ абыжми, лъэпкъ щӏэныгъэм зыкъегъэӏэтыным, зегъэужьыным теухуауэ ӏуэхущӏафэ зыбжанэ иригъэкӏуэкӏ хуежьащ. Мис ар сыт хуэдэ еджэныгъэми, сыт хуэдэ къудамэми, сыт хуэдэ ӏуэхуфэми ехьэлӏауэ щыт пэтми, дэ нэхъ дызыхуэныкъуэу, дэ нэхъ тшэщӏу дызытепсэлъыхьыну дызыхуейр лъэпкъ щӏэныгъэхэм ехьэлӏа лэжьыгъэу екӏуэкӏырат. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Борыкъуей къуажэ дэт курыт еджапӏэм, Иналхьэблэ дэт курыт еджапӏэм, Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм лъэпкъ щӏэныгъэм ехьэлӏауэ лэжьыгъэ зыбжанэ щокӏуэкӏыр. Сыт нэхъ зытеухуауэ щытыр жоуэ ущӏэупщӏу щытмэ, Къэбэрдейм и тхыдэр и лъабжьэу, къуажэм и тхыдэр и лъабжьэу Борыкъуейм зы ӏуэхущӏафэ ирегъэкӏуэкӏыр. Ар еджэныгъэм хэпщэным, абы теухуауэ дэрс-щӏыб лэжьыгъэ къызэгъэпэщауэ, къуажэми лъэпкъми я къэкӏуар, я къэкӏуэнур, я блэкӏар зыхуэдэр зэхэгъэкӏынымкӏэ щӏэныгъэ бгъэдэлъхьэныращ. Иналхьэблэ дэт курыт еджапӏэми, етӏуанэ курыт еджапӏэми адыгэ хабзэм ехьэлӏауэ дэрс-щӏыб лэжьыгъэ къызэрызэгъэпэщыным и ӏуэхукӏэ программэхэр зэхэлъхьауэ, япэ ебгъуанэ классым ар хэпщэным, сабийм и ныбжьыр къэлъытауэ хабзэ и лъэныкъуэкӏэ цӏыхум егъэщӏапхъэхэр псори бгъэдэлъхьэным, абы ущыфӏэкӏыжу щытми, блэкӏащ жытӏэу дыхуемыплъэкӏыжу пщэдейми зэрыхуэлэжьэным ехьэлӏауэ лэжьыгъэр къэӏэтыным ехьэлӏащ абы иригъэкӏуэкӏыр. Пцӏым и зэран. Зы пцӏыупсыгъуэм пцӏыупсыгъуэ куэд урегъахуэ. Еджапӏэм ягъэкӏуа щӏалэм дерс еджэгъуэр урам джэгукӏэ игъакӏуэурэ я дей кӏуэжмэ, пцӏы куэд жиӏэн хуей мэхъу, дерсым зэремыджар щӏиуфэн щхьэкӏэ. Нобэ сыт зэбгъэщӏар, си щӏалэ? жэуэ и адэр къыщеупщӏкӏэ, хьисэпым щыщу мыр, тхэкӏэм щыщу мыр, диным щыщу мыр, жиӏэн хуей мэхъу. Итӏани, нобэ еджапӏэм сыт къыщыхъуа? щыжиӏэкӏэ, имыщӏэххэ зыгуэр жимыӏэуэ хъуркъым. Зыгуэр жимыӏэм, япэрей пцӏыр къыщӏэщынущ. Ауэрэ, упщӏэр кӏыхь щыхъукӏэ, жэуапыр зэтемыхуэ мэхъури, хеягъэр къыщӏощри, хуэфащэ пщӏэри Дзыхь зыхуащӏыр, цӏыхур зэлэжьэкӏыр цӏыху щыпкъэращ. Зи цӏэ къитӏуа еджапӏитӏым къащхьэщыкӏыу Бахъсэн къалэ дэт еханэ курыт еджапӏэм зи еджапӏэ кӏуэгъуэ мыхъуа сабийхэм я ныбжьым къыщегъэжьауэ Епщӏанэ, епщыкӏузанэ классым щеджэхэм нэсыхункӏэ и кум дэтым анэдэлъхубзэри, адыгэбзэри, тхыдэри, географиери, лъэпкъхэм я щэнхабзэри анэдэлъхубзэкӏэ дэ ди ӏуэхум егъэщӏылӏауэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэкӏэ зегъэджын а ӏуэхур къэӏэта зэрыхъун, абы методикэ и лъэныкъуэкӏэ хуэӏухуэщӏу ехьэлӏапхъэхэр къызэщӏэгъэуӏуэн лэжьыгъэшхуэ ирихьэлӏэу мэлажьэ. Мис иджыблагъэ а еханэ еджапӏэм ӏуэхугъуэшхуэ щекӏуэкӏащ, мис мы зи гугъу сщӏы лэжьыгъэм ипкъ иткӏэ. Дым Ӏэдэм Бахъсэн къыдэкӏауэ зыузэщӏакӏуэщ. Япэ тхылъ тедзапӏэр къызэӏузыхауэ щытари аращ, япэ лъэпкъ газетыр адыгэбзэкӏэ дунейм къытезыгъэхьауэ щытари аращ. Дуней гупсысэ зиӏэ цӏыхум и цӏэр къэӏэтыжыным, къыдэхыжыным, ар щӏэблэм хэпща хъуным и ӏуэхукӏэ, абы и лъэныкъуэкӏэ сыт тщӏапхъэ, сыт лэжьыпхъэ жоуэ дыщыгупсысэм, мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэр къыщыкъуэкӏым, ар и лъабжьэ лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏмэ, тфӏэигъуэу чэнджэщ етхьэлӏэщ абыжми ар абы къыддаӏыгъащ. Къызэрыддаӏыгъар куэду гъэщӏэгъуэнщ, сыту жыпӏэу щытмэ, дэ дыздэгупсысамрэ езым яхузэфӏэкӏамрэ хъарзынэу зыкъомкӏэ зэщхьэщокӏыр, сыту жыпӏэмэ, егъэджакӏуэхэр псори еджапӏэм и унафэщӏым акъылэгъу дэгъущ абыжми еувалӏэри, псом япэрауэ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ щрагъэдж пэшым Дым Ӏэдэм и цӏэр фӏащщ абыжми, мис абы къыпкърыкӏри, а махуэм дерсу ягъэлъэгъуэну хъуар Дым Ӏэдэм и цӏэм епхауэ, зым къыщӏыхьэм зым ущӏэкӏыу, зым щыжаӏар адрейм къыщытрамыгъэзэжу, мис апхуэдэу зэужьу жыхуэпӏэн хуэдэу зэпыщӏауэ ирагъэкӏуэкӏащ. Мыбы гъэщӏэгъуэну сыт хэлъыр? Дэ къэралым егъэджэныгъэмкӏэ мардэхэр, пщалъэхэр диӏэщ. Абы къигъэувыр сыт? Сабийм и ныбжьым тету щӏэныгъэ бгъэдэплъхьэр щыбгъэдэплъхьэм дежкӏэ, а ныбжьым и кӏуэцӏкӏэ дерс зэмылӏэужьыгъуэу бгъэдэплъхьэну хъуар а зы ӏуэхугъуэм зэришалӏэу, зыр зым пэджэжу, зыр зым епхауэ ауэдэу щытын хуейщ жэуэ, мис апхуэдэ къалэн къытщищӏу щытщ. Мис а пщэрылъыр мы еджапӏэм гъэщӏэгъуэну игъэзэщӏауэ жыпӏэ хъунущ, сыту жыпӏэу щытмэ, Дым Ӏэдэм и цӏэр зэпхауэ щытар тхыдэм и закъуэкъым. Атӏэ абы и ӏэдакъэ къыщӏэкӏахэр, и щӏэиныр лэжьыгъэм халъхьэкӏэрэ адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм адыгэ литературэмкӏэ дерс гъэщӏэгъуэнхэр къызэрагъэпэщащ, адыгэбзэмкӏи дерс гъэщӏэгъуэн екӏуэкӏащ. Абы ущыгъуэкӏыжу щытщтмэ, курыт еджапӏэм щеджэ сабийхэм абдей къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр лъабжьэ хуащӏщ абыжми, Дым Ӏэдэм къыздэкӏа жылэм, ар щыпсэу щӏыналъэм щыӏэ дунейм, къэзыухъуреихь дунейм теухуауэ сабийхэм пэщӏэдзэ щӏэныгъэ бгъэдалъхьэу апхуэдэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏащ. Анэдэлъхубзэм теухуауэ, адыгэбзэм теухуауэ, мыдрей лъэпкъ щӏэныгъэхэм къиубыд дерсхэм теухуауэ я кум зэпыщӏэныгъэ дэтыр зы цӏэм зрипхыу, ауэ и лъабжьэм дежкӏэ сабийм и гурышэр жысӏэн, и гупсысэр къызыщигъэууэ мис апхуэдэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏащ. Жыӏэн хуейщ мы ӏуэхур щыхэтлъхьэм щыгъуэ егъэджакӏуэхэм къызэрыддаӏыгъам имызакъуэу, абы къызэрымыкӏуэу гъэщӏэгъуэну зэрыбгъэдыхьар псалъэм и хьэтыркӏэ тхыдэмкӏэ егъэджакӏуэ Ӏэшэхэ Эммэ сабийхэр зыщӏигъущ абыжмыкӏи Бахъсэн къалэ дэт уэрамхэм я цӏэр зезыхьэхэр хэтми къыщӏигъэщыну, абы ящыщ Дым Ӏэдэми. Ар абы щӏыфӏащамрэ зэрыфӏаща щӏыкӏэмрэ абы а цӏэр зэрызэрихьа зэманымрэ теухуауэ лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏащ. Анэдэлъхубзэр къапщтэу щытмэ, адыгэ литературэр сабийм нтӏэ еджакӏуэхэр жытӏэнщи, еджакӏуэхэм утыку къралъхьа лэжьыгъэр нахуэ ищӏыжу мультфильм жыхуэтӏэм хуэдэ сурэткӏэ ящӏщ абыжми, ар зэпагъэувэжри, макъ щӏалъхьэжщ абыжми, мис апхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэ теплъэгъуэ цӏыкӏу уеплъмэ, уедаӏуи хъуу, укӏэлъыплъи хъуу, гупсысэ хэлъу, езы Дым Ӏэдэм зэхуихьэсыжа ӏуэрыӏуатэхэр и лъабжьэу мис апхуэдэ зэхалъхьащ. Ди псалъэмакъым къызэрыхэщащи, лэжьыгъэ нэхъыбэ щызэфӏах курыт еджапӏэхэм ящыщщ Бахъсэн къалэ округым дэт еханэ курыт еджапӏэр. Иджыпсту а еджапӏэм щызэфӏах ӏуэхугъуэхэм щыгъуазэ зытщӏыну деблэгъэнщ. Дэ блэкӏар дымыщӏэу щытмэ е тщыгъупщэну щытмэ, къэкӏуэну диӏэнукъым. Ди еджапӏэм егъэджэныгъэм лъэпкъ хабзэр хэпщэным, лъэпкъ щӏэныгъэр хэпщэным, еджакӏуэхэм хабзэмрэ нэмысымрэ, цӏыхугъэмрэ яхэлъхьэным теухуауэ ди министерствэм и унафэкӏэ а лъэныкъуэ а илъэс етӏуанэ хъуауэ дытолэжьыхьыр. Икӏи сыхуейщ жысӏэну ди егъэджакӏуэхэм, ди сабий цӏыкӏухэм, абыхэм я адэ-анэхэм ар шэч хэмылъу яжетӏащ икӏи ящӏэ, икӏи зэгъусэу а лэжьыгъэр ялэжьыфу къысщохъур. Мыдкӏэ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ теухуауэ абы и деж псори абы къыщыщӏидзэжри, учебный планым къыдит сыхьэт бжыгъэм кӏэрыху жыхуаӏэ имыӏэу ди еджа ди сабийхэм яджыр. Адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ нэмыщӏкӏэ диӏэщ предмет История КБР, культура народов КБР, география КБР, ахэр хэкъузауэ идогъаджэ ди сабийхэм. Икӏи ди Къэбэрдей-Балъкъэрым, ди Бахъсэн куейм, дэ ди школыр дыкъэзыухъуреихь микрорайоным щыпсэу цӏыхухэм дапхуэдэу дадекӏуэкӏынумикӏ, сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ядэдлэжьынуми, дапхуэдэу пщӏэ нэмыс нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ я зэхуакум дэлъын хуей, егъэджакӏуэмрэ еджакӏуэмрэ, езы еджакӏуэхэм я зэхуакум дэлъын хуейхэр, а дыкъэзыухъуреихь дунейр и гъусэжу а урокхэм щыдоджыр. Икӏи мис псори къызэщӏэкъуэжауэ апрель мазэм фестивалышхуэ едгъэкӏуэкӏауэ щыта абы теухуауэ. Мыдкӏэ ди адыгэбзэр къызытехъукӏар, япэ дыдэ журналистикэр адыгэбзэм адыгэм къыхэзыхьар, типографие япэ тхылъ тедзапӏэр зыщӏа Дым Ӏэдэм теухуауэ зэӏущӏэ едгъэкӏуэкӏащ. А зэӏущӏэм ипэ иту ди сабийхэри, ди егъэджакӏуэхэри, ди адэ-анэхэри лэжьыгъэшхуэ ирагъэкӏуэкӏа Дым Ӏэдэм и лэжьыгъэм, и творчествэм теухуауэ. Дэнэ щеджа, сыт ищӏар, сыт хуэдэ лэжьыгъэ илэжьар, иджыпсту, мис нобэрей махуэм кърихьэлӏэуэ абы къытехъукӏыжахэр сыт хуэдэ лэжьыгъэ ялэжьыр. Икӏи декабрь мазэм ди адыгэбзэмрэ литературэмрэ пэшым абы и цӏэр щыфӏэтщащ. Дым Ӏэдэм и адэ Гъэфар и мылъкумкӏэ япэ дыдэ тхылъ тедзапӏэ Бахъсэн щиухуащ. Тхылъ тедзапӏэм къыдагъэкӏыу щытащ тхылъ, япэ дыдэ газет абдей къыдэкӏын щӏадзащ Адыгэ макъ. Нэгъабэ Табыщ Мурат Арсен и къуэм и жэрдэмкӏэ методикэ къэхутэныгъэ делэжьыну. Апхуэдэу лэжьыгъэ къыдитри иужь дихьащ икӏи сэ къэсщтащ псалъэм папщӏэ морфологиер, псалъэ лъэпкъыгъуэхэр. Абы щыщу щыӏэцӏэр, щыӏэцӏэм и мыхьэнэр етхуанэ классхэм а псалъэ лъэпкъыгъуэр зэрезгъэджыр, абы нэмыщӏэ мыдрей псалъэ лъэпкъыгъуэхэми иджыпсту щӏэуэ къежьэ ӏэмалыщӏэхэр си дерсым къызэрыщызгъэсэбэпхэр. Иджыпсту псалъэм папщӏэ щӏэздза къудейщ къэхутэныгъэ лэжьыгъэр си дерсым къызэрыщызгъэсэбэпыр къэзгъэлъэгъун гуращэр сиӏэу, литературэр къэсщтауэ адэкӏэ си методикэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэм пысщэу аращ. Литературэм сыт хуэдэ темэра къыхэпхар абы? Иджы мис аргуэру къытезгъэзэжынщи, Табыщ Мурат къытхуигъэфэщами, и дзыхь къыдигъэзами сщӏэркъым. Ауэ япэ щӏыкӏэ пэж дыдэу ипэкӏи жысӏащ, Дым Ӏэдэм уи классым, уи пэшым фӏэтщмэ, дауэ къыпщыхъурэ щыжиӏэм, пэжыр жысӏэнщи, Бахъсэн узэщӏакӏуэхэр жиӏэу, Дым Ӏэдэм щхьэпрылъэщӏыкӏауэ, щхьэтелъэфу ауэдэу дджыуэ щытауэра. Куэдыщэ сэр дыдэми хэсщӏыкӏтэкъым. Абы теухуауэ тхыгъэ япэ дыдэ Крупскэм и цӏэр зезыхьэу щыта библиотекэм сыкӏуэри, абы зыкъом къыщызгъуэта. Материал хъарзынэ абы къыщызгъуэтащ. Итӏанэ Дым Людэ, мо Дыгулыбгъуей библиотекэм щӏэт Людэ, абы дей сыкӏуэри, ар сэбэп къысхуэхъуар мыбы нэгъуэщӏым жриӏэжа, а зыжриӏам и адэр, а и адэм къызэрыщӏэкӏамкӏэ Дым Ӏэдэм и къуэ нэхъыщӏэ Уэсмэн и къуэ Дым Руслан ди Бахъсэн дэсу къыщӏокӏыр. Тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ сылъыхъурэ сыщӏэупщӏурэ Дым Ӏэдэм ипхъу Раисэ, и шыпхъу Ларисэ, нэгъабэ дунейм ехыжауэ ар къыщӏызоӏукӏыр, си закъуэкъым, сабийхэр сщӏыгъуу си классыр. Адэкӏэ къызощӏэ Заирэ университетым иджыри зэрыщылажьэр, ӏэхъуэхъу Ленэ, Раисэ и пхъур. Мис апхуэдэурэ, апхуэдэурэ къызэрыщӏэкӏамкӏэ, апхуэдизкӏэ сыщӏэшына, мащӏэ хъуну сыщӏэшынар куэд хъуати, мыр згъэтӏылъмэ, мыдрейр сигу пымыкӏыу, мыдрейр згъэлъагъуэмэ, адрейр сигу пымыкӏыу гъэщӏэгъуэн хъуащ. Дерсыр сэ сыдихьэхауэ, сабийхэри дихьэхауэ яфӏэгъэщӏэгъуэну. Аращи, абдей сыкъыщыувыӏэну сыхэткъым, хъууэ щытми адэкӏи пысщэнущ. Минрэ щибгъурэ пщыкӏубл гъэм цӏыхухэр зэрызэрыӏэтам щхьэ школыр зэхуэщӏын хуей хъуат, абы щыгъуэм Алий еджэнри Тыркум щыпищат. Нтӏэ, дэтхэнэ школыра япэ дыдэу Алий здеджар? Дым Ӏэдэм и школым. Абы къыщынэмыщӏа, егъэджэныгъэмкӏэ, щӏэныгъэмкӏэ, щӏалэгъуалэ ӏуэхухэмкӏэ министерствэм и жэрдэмкӏэ сызэрыщыгъуазэмкӏэ, фэ. Региональная инновационная площадка къытфӏащауэ а лэжьыгъэм къэтщтауэ абы дытолэжьыхьыр. Именно гъэсэныгъэр, лъэпкъ щӏэныгъэр, цӏыхугъэр. Мис а направленищыр зэпхауэ абы делэжьуращ иджыпсту. Икӏи сабий гъэсапӏэм щыщӏэдзауэ сабийхэр школым щӏэкӏыхункӏэ абы яхэпщауэ, школым зэрыщӏэдгъэкӏын ӏуэху зыдохуэ, абы иужь дитщ. Мис апхуэдэу хъун щхьэкӏэ лэжьыгъэхэм нэхъ текъузауэ тезгъэпсэлъыхьынут. Япэрауэ, мис а история КБР, культура народов КБР жыхуитӏэр адыгэбзэкӏи зыдогъэкӏуэкӏыр дэ урокыр, урысыбзэм и закъуэкъым зэредгъэкӏуэкӏыр. Етӏуанэрауэ, урокым нэмыщӏкӏэ классщӏыб лэжьыгъэ идогъэкӏуэкӏыр абы теухуауэ. Ещанэрауэ, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ, а история КБР, география КБР, культура народов КБР предметхэмкӏи олимпиадэхэм докӏуэ. Научно-практическая конференцием егъэлеяуэ сабий куэд хэтщ. Исследовательская деятельность йолэжьыр, абыхэм теухуауи илъэс къэсхункӏэ ехъулӏэныгъэ хъарзынэхэр къыдохьыр. Мыдкӏэ адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмкӏэ езыгъаджэ ди егъэджакӏуэхэр илъэс етӏуанэ хъуауэ йолэжьыр методикэ и лъэныкъуэкӏэ къэхутэныгъэм. Иджысту зы сборник къыдэдгъэкӏащ. Етӏуанэ сборникми долэжьыр иджысту икӏи мис мы дызыхуэкӏуэ илъэсым сборникыр хьэзыр тщӏыну иужь дитщ. Иджы ар хьэзыр тщӏыуэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щылажьэ адыгэбзэмрэ литературэмрэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм я пащхьэм итлъхьэну ди гугъэщ. Мы курыт еджапӏэм сыт хуэдэ лэжьыгъэ иужьрей зэманым щызэфӏэфхар, бзэр, хабзэр щӏэблэм яджу ящӏэу къэхъун папщӏэ? Иужьрей зэманым мы лэжьыгъэр адэкӏэ дгъэкӏуэтэн папщӏэ, адыгэбзэм хуащӏ пщӏэр, нэмысыр, хабзэр къэтӏэтыжын теухуауэ лэжьыгъэ пыухыкӏа, лэжьыгъэ щхьэпэ едгъэкӏуэкӏыу сэ къысщохъу адыгэбзэмрэ литературэмрэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм. Псом хуэмыдэу сэ жысӏэну сыхуейт нэгъабэ дызыхэта методикэ къэхутэныгъэм теухуауэ дгъэхьэзыра лэжьыгъэм. А лэжьыгъэр къаӏэтауэ щыта егъэджакӏуитхум икӏи а лэжьыгъэм теухуауэ ар хэгъэгу псом и зэпеуэм дыкӏуауэ щытауэрати, а лэжьыгъэм теухуауэ япэ лэжьыгъитӏым етӏуанэ увыпӏэр къахьа, адрей лэжьыгъитӏым лауреат цӏэр къыфӏаща. Мы лэжьыгъэ къэтӏэтам ипкъ иткӏэ къапщту щытмэ, абдежым дей щыдгъэувыӏэну, абдежым дей дыкъызэтеувыӏэну дигу илъкъым-тӏэ, адэкӏэ иджыри методикэмкӏэ чэнджэщхэм пытщэну, абы делэжьыну, нобэр къыздэсми абы долэжь. Псалъэм папщӏэ, мы гъэм Нало Заур и творчествэм теухуауэ, ар цӏыкӏухэм ябгъэдэлъхьэным, абы теухуа дерсхэм я методикэм долэжь иджыпсту дыкъапщтэмэ. Абы адэкӏэ сэ иджыри гу лъыстэну сыхуейт, къапщту щытмэ, мы егъэджакӏуэ гупым ди лэжьыгъэм теухуауэ еджакӏуэхэр дедгъэхьэхыу, ахэр яфӏэгъэщӏэгъуэну лэжьыгъэхэр утыку къитлъхьэу. Псалъэм папщӏэ, мис иджыпсту мазаем и ипэхэм и деж екӏуэкӏынущ щӏэныгъэм теухуа тхьэмахуэр. А щӏэныгъэм теухуа тхьэмахуэм дэ дигу илъщ, ди мурадщ къитлъхьэну, нэхъ гъэщӏэгъуэну, иджыри къэс едмыгъэлъэгъуауэ, иджыри къэс утыкум къидмылъхьа лэжьыгъэ дедгъэхьэхыу еджакӏуэхэм я пащхьэ къитлъхьэну. Мы евгъэкӏуэкӏ методикэ къэхутэныгъэхэм щӏэуэ сыт къыхэвгъэхьауэ узытепсэлъыхьыфынур? Сыт ар сабийхэм нэхъ гъэщӏэгъуэн ящызыщӏыр, мис а дерсхэр щӏэблэм я пащхьэ щиплъхьэм деж? Япэрауэ, мыбы илъэситӏ-щы хъуауэ дэ долэжь, стандартыщӏэм теухуауэ ди дерсхэр догъэхьэзыр. А стандартыщӏэм ипкъ иткӏэ еджакӏуэхэм я зэфӏэкӏыр нэхъ йофӏакӏуэ, еджакӏуэхэр езыр-езыру мэлажьэ, езыхэм къагъуэт, псалъэм папщӏэ, егъэджакӏуэм и къалэныр абыхэм я лэжьыгъэм укӏэлъыплъын, езыхэр бгъэлажьэу, абыхэм я лэжьыгъэм теухуауэ чэнджэщ гуэр ептыну. Езыхэр нэхъ догъэлажьэ икӏи абы нэхъ дехьэх цӏыкӏухэр. Мис мы иджыпсту дызытепсэлъыхь ӏуэхугъуэр, щӏэщыгъуэр и лъабжьэу, методикэм щӏэщыгъуэр хэлъхьэным теухуауэ еджапӏэхэм я дей зы площадкэ жаӏэ, мис апхуэдэ зы къэухь цӏыкӏу къыщызэбгъэпэщым дежкӏэ, абы щхьэхуиту егъэджакӏуэ хыхьэ хъунущ, егъэджакӏуэ гуп зэрыӏыгъыу хыхьэ хъунущ, зы еджапӏэу хыхьэ хъунущ. Мы еджапӏэу къыщыхыхьэм щыгъуэ, мыбы утыку кърилъхьа лэжьыгъэм гулъытэ игъуэтащ, щӏэупщӏэ иӏэ хъуащ. Къыщӏэупщӏари хэт жыпӏэу щытмэ, езы Бахъсэн къалэм дэт адыгэбзэмкӏэ егъэджакӏуэхэм я закъуэ. Атӏэ, мыдэ ди щӏыналъэм егъэджакӏуэу адыгэбзэмкӏэ исхэм гулъытэ къыхуащӏу, дэ дауэ тщӏы хъуну, дэ дауэ дедгъэкӏуэкӏ хъуну, сыт абы гъэщӏэгъуэну хэлъыр жаӏэу, зыгуэрымкӏэ зылъэӏэсу я щӏэныгъэр зэӏэпахыну хуейуэ апхуэдэу хъуащ. Анэдэлъхубзэкӏэ лэжьыгъэр ебгъэкӏуэкӏыр абдежым дей асыхьэтым къыщымынэжу абы зиубгъун хуейщ. Мис мы дэ зи гугъу тщӏы мы хэгъэгупсо къэухьыр мыбы и илъэситӏ пӏалъэ яӏэщ. Мы лэжьыгъэр кърахьэлӏэу щытмэ, зэрыхъуам теухуауэ акӏэ хэгъэгум зыкъэмыным хэтпщэн хуейуэ. Япэ илъэсымкӏэ екӏуэкӏа ӏуэхущӏафэщ иджыпсту дызытепсэлъыхьыр, дерсыр дауэду екӏуэкӏахэми. Мис мы ӏуэхум щхьэпэу хэлъыр, фӏыуэ хэлъыр аращи, къэӏэтыгъуафӏэу, хэпщэгъуафӏэу, зэлъащӏысын и лъэныкъуэкӏэ гъуэгур хъарзынэу бгъуэу шэщӏауэ щыту, мис апхуэдэ зы ӏуэху щыт, ӏуэху хъуауэ, ауэдэу зэфӏэувауэ къысщохъур. Си гугъэщ, иджыри зы илъэс яӏэщ мыбыи, а илъэсым кӏуэцӏкӏэ екӏуэкӏыну ӏуэхугъуэм нэхъыр къызэщӏигъэлыбэну, нэхъыр къызэщӏиӏэтэну. Иджы дяпэкӏэ егъэджакӏуэхэм къапэщылъщ методикэ и лъэныкъуэкӏэ къэхутэныгъэ лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏыну. Мы лэжьыгъэр ехъулӏэныгъэ яӏэу кърахьэлӏэмэ, мыр адрей еджапӏэхэм хэпща хъуну, адрей еджапӏэхэм къащтэну, мы лэжьыгъэм нэхъ зиубгъуну дыщыгугъ хъуну? Нтӏэ, Мадинэ, узахуэщ, мыр зимыубгъуну щытмэ, зы еджапӏэ кӏуэцӏым къыдэнэжын ӏуэху щхьэкӏэ екӏуэкӏкъым. Атӏэ мыбы кърикӏуэр адрей еджапӏэхэм къащтэн хуэдэу, щапхъэ яхуэхъун хуэдэу, езым я ӏуэху еплъыкӏэри халъхьэжкӏэрэ я еджапӏэ кӏуэцӏым щыпхрагъэкӏын хуэдэу апхуэдэ ӏэмал яӏэу лэжьыгъэу аращ мыр зэрызиубгъуну дызэрыщыгугъыр. Ар зы лъэныкъуэкӏэ. Итӏанэ, мыбы мы еханэ еджапӏэм и лэжьыгъэр апхуэдизкӏэ хэӏуа хъуащи, мы гъэм къыхыхьэну хуейуэ куэд дыдэ къыкъуэкӏащ. Пэщӏэдзэ еджапӏэм сыт хуэдэ ӏуэхущӏафэ щедгъэкӏуэкӏ хъуну? Географиемкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ къэтӏэт хъуну? Адыгэбзэкӏэ сабийр гъэсэным теухуауэ зы еджапӏэ кӏуэгъуэ мыхъуа ӏуэхущӏапӏэхэм сыт хуэдэ лэжьыгъэ щызэӏупщэ хъунур жоуэ къыщӏэупщӏэр куэд хъуащ. Абы сыт къикӏыр? ӏитӏыр зэрымыщӏэм зэрытхьэщӏкъым жыхуиӏэм хуэдэу зым ищӏэ лэжьыгъэм еджапӏэм къалэну иӏэ план гъэзэщӏэным и мызакъуэу, абы и цӏэр дахэу къэтӏэту лъэпкъ щӏэныгъэри хэупщэн теухуауэ зы гъуэгу гуэр зэрыщыӏэр ялъэгъуащи, нэгъуэщӏхэри къеувалӏэурэ зиубгъуну дыщогугъыр. Аращи, сэ си фӏэщ мэхъу мыбы къигъэлъагъуэ лэжьыгъэм ипкъ иткӏэ дяпэкӏи ӏуэхущӏафэр къэӏэта, хэпща, зегъэубгъуа зэрыхъунур. Зэман дапщэм къриубыдэу ар адрей еджапӏэхэми хэпща хъуну къэфлъытэрэ? Хьэмэрэ ар ауэдэу пыухыкӏауэ щыта? Езы еджапӏэхэр, иджыпсту ӏуэхум хэт еджапӏэхэр илъэс тӏурытӏ мэлажьэ. Илъэситӏым и кӏуэцӏкӏэ программэхэр, лэжьыгъэ пыухыкӏахэр кърахьэлӏэу утыкум къралъхьэн хуейщ. Абы иужькӏэ дэ езым министерствэм къепхыжауэ лэжьыгъэм и фӏагъыр къэзыпщытэ ӏуэхущӏапӏэхэр диӏэщ, экспертнэ комиссие жоуэ къэзыпщытэн хуей гупхэр щыӏэщи, ахэр хоплъэри, къабыл дощӏ, къыдощтэ жиӏэ нэужьым еджапӏэхэм псоми траугуэшэнурэ, мис езыхэм къащтэу, хапщэу, зрагъэужьу, зрагъэӏэту, зрагъэубгъуу акӏэ ӏуэхур ягъэкӏуэтэну хуитыныгъэ яӏэщ. Псалъэм папщӏэ, мис иджыпсту адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ тхьэмахуэм къриубыдэу сыхьэт дапщэ яӏэ егъэджакӏуэхэм, мис а лэжьыгъэхэр ирагъэкӏуэкӏынуи дауэ къехъулӏэрэ? Сыхьэтищ нэхъ мащӏэ яӏэкъым. Иджыпсту кабинету тху диӏэщ, адыгэбзэмрэ адыгэ литературэмрэ щагъаджэу. Дэтхэнэ зы кабинетрикӏ сыт хуэдэ тхылъ и лъэныкъуэкӏи, пособие и лъэныкъуэкӏи псори зэгъэпэщащ. Иджырикӏи зэдгъэпэщынущ адэкӏэ пытщэнущ а ӏуэхум. Мыдкӏэ классщӏыб внеурочная деятельность жыхуэтӏэм хуэдэу дэтхэнэ зы егъэджакӏуэми зэманикӏ, улахуэ теухуауи, ӏэмал теухуауи псори яӏэщи, абы теухуауи икӏи абы йолэжьыр. Зэлэжь методикэ къэхутэныгъэ ирагъэкӏуэкӏхэм теухуауэ темэкӏэ сыт нэхъапэ ирагъэщыр, нэхъыбэу бзэра, хьэмэ литературэра егъэджакӏуэхэм къыхахар? Тӏури зэгъусэу къыхахауэ жызоӏэ сэ ар. Тӏури зэгъусэу къыхахауэ къысщохъу. Адыгэбзэр щебгъаджэкӏэ абы гъэсэныгъэр ӏэмал имыӏэу пытын хуейуэ къысщохъур сэ. Гъэсэныгъэр япэ итщ. Литературэ, адыгэбзэ еджэныр, мис ауэдурэ зэпыщӏауэ щыми йолэжьыр. Мис мыпхуэдэ лэжьыгъэ уи курыт еджапӏэм къыщызэбгъэпэщын щхьэ, щызэтебублэн щхьэ, ауэдэ лэжьыгъэ щызэфӏэпхын щхьэкӏэ, дауикӏ, мыбдеж щылажьэ егъэджакӏуэхэр къэбгъэдаӏуэу икӏи арэзы техъуэн хуей къыщӏэкӏынщ ахэм уэдэ лэжьыгъэ тщӏэнщ жаӏэу тегушхуэным. Абыкӏэ гугъу удехьакъэ лэжьакӏуэхэм? Хьэуэ. Си егъэджакӏуэхэр И нэхъыбэр къапщту щытмэ, мис мы школыр зэраухуэрэ 23 мэхъу илъэс мы гъэм уже. Абы лъандэрэ щылажьэр нэхъыбэщ. Икӏи зэгурыӏуэу, зэдэӏуэжу, зы лэжьыгъэ къащтамэ, псори зэхэту а лэжьыгъэр ирагъэкӏуэкӏыу апхуэдэу щытщ мы коллективыр. Абы теухуауэ проектым дыхыхьэну сыщепсалъэм щыгъуэ, Хьэуэ тщӏынукъым, тхузэфӏэкӏынукъым, е зэман диӏым, дэ ар ди ӏуэхукъым жызыӏэн зыри къахэкӏакъым. Абы теухуауэ, лэжьыгъэ теухуауэ, псори зы лъэныкъуэкӏэ маплъэ. Гу зэрылъыттащи, бзэр, хабзэр, щэнхабзэр щӏэблэм яхэпщауэ къэхъун папщӏэ лэжьыгъэшхуэ щызэфӏах мы еджапӏэм. Дыщогугъ ар адрей еджапӏэхэми щапхъэ яхуэхъуну. Мы ди нобэрей нэтыным кӏэӏунэ естыжыну сыхуейт Бещтокъуэ Хьэбас и усэ пычыгъуэкӏэ. Бзэр тӏэщӏэкӏмэ докӏуэдыр, лъы зыщӏэтыр фысакъ, псы зыщӏэтыр текӏуэту вгъэӏу бзэ хуабэм и макъ.